Nyob zoo rau cov me phooj ywg sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus. Uas kuv yuav los tham ib qho lus no mas yog hais los ntawm ib tug txiv ntxawm Hmoob Mes Kas na. Hais los ntawm ib tug txiv ntxawm Hmoob Mes Kas, koj kuj hais tias tus Maiv Ntxawm Faj no phem dhau lawm, tib neeg ntiaj teb hais tsis tau nws, tib neeg ntiaj teb hais tsis tau nws es lub ntuj thiaj li qhia cai thiab thiaj li rau txim rau nws. Es nws nim khav khav hais tias nws lub neej muaj muaj nyiaj, lub neej mas nim muaj nyiaj nplua nuj npaum ub npaum no. Ua cas thaum av txhub nws lub tsev nws quaj nplaig nkhaus vos, ua cas tib lub nyuag tsev zoo nkaus lub nyuag tsev liaj xwb. Es no nws tseem cem hais tias nws yog tim cov nom tswv, tim cov tswv zej tswv zos, tim cov neeg nim tsis pub av rau nws nyob es nws thiaj li mus nyob qhov tsag kev, thiaj li mus nyob puag tim ntug zos, es thiaj li ua rau es no ntuj los nag es av txhub es no av thiaj pob los txhub nws lub tsev. Niag poj nkauj fa phem, niag poj nkauj fa com viab, niag poj nkauj fa ncauj ntau, es no niag poj nkauj fa ob peb tom txiv es ntuj thiaj li qhia cai rau nws, thiaj li no npam nws. Es hnub no es nws thiaj tau quaj thov ntuj vim yog nws cem cov neeg thiab nws cav cov neeg thiab nws foom cov neeg dhau lawm, es thiaj ua li ntawd rau nws. Mas xav luag kawg nkaus uas thaum nws cem cov neeg mas nws nim luag nrov haj, ua cas tsam no tsis luag nrov haj, ua cas tsam no ho quaj nplaig nkhaus vos ntsej muag tsuab quav tag nrho. Mas kuv yuav los tham me ntsis rau peb sawv daws. Qhov tus txiv ntxawm no koj cov lus uas koj hais mas yeej yog li koj hais lawm thiab. Kuv yeej tsis tau hais tias tsis yog na, yeej yog thiab. Tab sis kuv hais rau peb sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus hais tias tej thaum no ces yog ntuj los nag cuam tshuam los yog tias ntuj los nag tom thawj xwb. Nws yuav tsis tau yog tias no Ntxawm Faj nrog cov neeg sib ceg es npam rau Ntxawm Faj li no. Vim li cas thiaj li hais tias yuav tsis yog li ntawd? Rau qhov hais tias cov uas Ntxawm Faj cem hnyav hnyav no twb tsis yog Ntxawm Faj niam thiab Ntxawm Faj txiv, twb tsis yog Ntxawm Faj cov tij los yog cov kwv. Peb ua neeg nyob mas kev yuav npam yus mas yog yus niam yus txiv yus ua mas thiaj li npam na. Ho yog kev tom tej xwb mas tshwj tsis yog tua neeg npog nroj ntsuab ces yeej tsis npam thiab no na. Vim li cas kuv thiaj li hais tias tsis npam? Tej niag kev sib ceg no ces ncauj pauv ncauj lus pauv lus na. Ntxawm cem lawv npaum ntawd los lawv twb cem Ntxawm npaum ntawd li thiab no na. Ntxawm cem lawv npaum ntawd los lawv twb cem Ntxawm npaum ntawd li thiab, twb tsis yog tias nyob nyob Ntxawm cia li mus cem lawv li ntawd. Lawv yeej tuaj cem Ntxawm npaum ntawd li thiab. Ho Ntxawm foom lawv npaum ntawd lawv yeej tsis npam lawm. Vim li cas thiaj li tsis npam lawm? Vim tias Ntxawm yeej muab Ntxawm lub niag neej thaij los tso rau hauv TikTok ces lawv thiaj li laib cov view thiab cov ntawd coj mus hais Ntxawm thiab. Ces Ntxawm txawm cem lawv npaum ntawd los yeej tsis npam lawv, ho lawv ho cem Ntxawm npaum ntawd los yeej tsis npam Ntxawm no na. Ces uas no nws yeej tsis yog npam npaum ib yam li tus txiv ntxawm no hais thiab no na xav. Yeej tsis yog npam npaum li nws hais thiab. Tsis tag li ntawd los kev uas sib cav sib ceg no nws tsis yog hais tias Ntxawm niam Ntxawm txiv na. Yog Ntxawm cem cov lus phem npaum no yog Ntxawm cem Ntxawm niam Ntxawm txiv es Ntxawm niam Ntxawm txiv foom Ntxawm no mas hais li nej hais yeej yog lawm thiab no na. Npam los npam lawm thiab ntag. Tab sis twb tsis yog Ntxawm cem Ntxawm niam Ntxawm txiv ne. Cov niag tuaj nrog Ntxawm sib ceg ntawd nws yog cov niag hluas hluas ib yam Ntxawm, nws khib khib txog Ntxawm ces Ntxawm ho ua tau txaus txaus lawv cem thiab ces lawv thiaj tuaj cem xwb no na. Ces nws yeej tsis npam li hais ntawd thiab. Tsis tag li ntawd los qhov uas lawv ntxub ntxub Ntxawm heev na, khib khib Ntxawm ntxub Ntxawm heev na, ces yog qhov uas Ntxawm tham Hmoob tus txiv na. Ntxawm tham Hmoob tus txiv ces cov neeg cia li khib tag es cov niam tsev cia li khib tas tus li na, ces lawv cia li tuaj cem Ntxawm no na. Yog hais tias Ntxawm tham ib tug yawg nrauj los yog yawg ntsuag es no nkawd sib tso es Ntxawm mob siab xwb no ces lawv tsis khib thiab, lawv tsis tuaj cem thiab. Tab sis mas tus Ntxawm tham ntawd yog lawv tus txiv, ces cov niam tsev yeej, tsis yog cov niam tsev tus txiv los cov niam tsev yeej khib li os. Ces cov niam tsev cia li tuaj muab Ntxawm cem li na, cia li tuaj muab Ntxawm cem, ces cem hnyav hnyav rau Ntxawm li thiab. Ces Ntxawm los Ntxawm twb tau tham lawm los lawv cem Ntxawm ces Ntxawm tawm tsam kom hnyav tshaj plaws li thiab no na, tawm tsam kom hnyav tshaj plaws thiab ces no uas lawv thiaj li thiab foom lawv thiab no na. Ntxawm yog poj nkauj fa los Ntxawm foom lawv kom lawv khaws Ntxawm txoj kev ua poj nkauj fa thiab no ces foom lawv thiab no ces lawv thiaj tuaj tawm tsam Ntxawm coob coob xwb. Tsis tas li ntawd los ib yam li hais tias Ntxawm thaum Ntxawm tseem tsis tau ntsib kev nyuaj siab no ces Ntxawm ho muab khav theeb cov nyiaj dhau lawm thiab. Hais tias Ntxawm yog neeg muaj nyiaj, neeg nplua nuj, neeg ua lag ua luam, neeg ntse no ne os. Ces thaum av txhub Ntxawm lub tsev no ces yog ib lub nyuag dog dig xwb no ces lawv haj rov qab muab Ntxawm thuam dua ib zaug ntxiv hais tias Ntxawm nim khav khav, hais tias Ntxawm muaj nyiaj ua cas tsam no Ntxawm lub niag neej tib lub niag zoo li ntawd xwb, zoo li ntawd xwb tsis tau yog neeg muaj nyiaj, tsis tau tsim nyog Ntxawm txoj kev khav no ces lawv cia li muab Ntxawm cem ntau tuaj mus li lawm thiab xwb no na. Ces ib qho los yeej yog Ntxawm muab hais tau tshaj lawm thiab, tab sis mas nws yeej tsis tau xoom khuas es no tsis tau tsim nyog es no nej sawv daws yuav hais tias nim npam Ntxawm loj npaum li ntawd no nws yeej tsis tau tsim nyog li ntawd thiab. Ntxawm yeej muab hais tau tshaj li hais lawm thiab ntag, tab sis mas no nws yeej tsis tau khua es no sawv daws cem npaum li ntawd thiab no na, tsis tau khua sawv daws cem npaum li ntawd thiab. No sawv daws ho muab Ntxawm hais dhau cem dhau li lawm ces no kuv xav hais tias txhob cem mus ntawd xav. Nws tawm tsam los nws tawm tsam nrog tus nrog nws sib ceg xwb, piv li koj thiab kuv wb twb tsis tau cem los yog tsis tau nrog nws sib ceg nws twb tsis tawm tsam wb, nws tawm tsam cov tuaj hais phem phem thiab tuaj nrog nws sib ceg xwb no na. Nws twb tsis yog cem kom tas yus ib pab pawg no na. Ces txog txij tus ntawd nws ho mus tawm tsam thiab mus nrog sib ceg los tus ntawd yeej hais no tau tshaj tshaj nws thiaj li mus nrog sib ceg thiab no na. Es sawv daws txhob cem nws npaum li ntawd. Nws cem peb ne, nws cem lawv, lawv cov lawv tuaj cem nws ntawd lawv yeej cem heev kawg nkaus, yeej cem txhij cem txhua li nws thiaj li cem lawv thiab na. Mas kuv xav tias peb txhob hais li ntawd rau nws xav. Yog hais tias nws raug kev txom nyem no peb hais phem mus ntawd rau nws, piv hais tias yog peb raug kev txom nyem ne, peb ho hais li cas rau peb no? Peb puas tias yog npam peb no mas? Peb yeej tsis hais tias npam peb no na. Mas yog raug lawv no ces peb tias npam lawv, tab sis yog raug peb no ces peb ho tsis hais tias yog npam peb no mas. Peb yog ib co neeg laus no xav, cov lawv sib ceg ntawd na, lawv yog ib co neeg hluas na. Peb no mas peb yog ib co neeg laus, mas tsis khuam peb yuav mus hais lawv lossis puas yog tias tsis khuam peb yuav mus no thuam lawv, tsis khuam peb yuav mus foom lawv. Cov lus peb hais tias npam nws no ces yog peb hais cov lus tsis zoo mloog thiab tsis zoo yuav lawm ntag lauj. Mas nco qab ntsoov hais tias peb yog ib co neeg laus lawm ces cov hluas txawm hais tias npam, cov hluas txawm hais tias yog tim qhov no qhov tod los peb yeej hais tias tsis tau npam no na. Peb yeej hais tias tsis tau npam no. Vim li cas kuv thiaj tias peb yeej hais tias tsis tau npam? Yog hais tias tej nyuag sib ceg hauv tej nyuag online no sib ceg npaum li no es yog twb ho npam loj npaum no ces kuv xav tias cov uas lawv sib ceg tim ntsej tim muag ua plaub ua ntug, sib txeeb ub sib txeeb no ces cov ntawd yuav npam heev li lawm no na. Li no xwb yog twb npam loj npaum hais ntawd ces yog li ntawd ces haj yam npam heev no na. Mas peb txhob hais li ntawd rau nws xav, peb txhob hais li ntawd rau nws. Txawm nws ho ua tau khav theeb dhau lawm, txog thaum nws ntsib kev txom nyem no nws ho tsis muaj li nws khav ntawd los vim nws tsis khav li ntawd ces lawv pheej tuaj cem nws heev thiab ces nws thiaj khav li ntawd thiab na. Ces Peb txhob cem nws thiab, peb yuav tsum pom txoj hauv kev uas nws ua thiab. Ho qhov uas nws cem lawv kom lawv tuag, kom ntuj sau lawv no los lawv pheej hais nws thiab na. Nws siab heev heev thiab na, kuv saib tus ntxhais no siab yeej heev heev thiab na ces nws pheej hais, lawv pheej hais nws thiab ces nws siab heev heev thiab ces nws cem cov khib khib kom tag nrho lub siab lub ntsws na. Txog txij nws tus me txiv tsis yuav nws lossis puas yog tias nws tej hluas nraug uas nws twb tham zoo npaum nws hais no lawv tsis yuav nws los tej zaum ntshe nws lub siab yeej heev heev no na. Siab yeej heev ces luag nrog nws nyob ces luag yeej paub nws lub siab zoo hais tias nws coj li cas ces luag thiaj muab nws tso tseg thiab no xwb os. Ho yuav kom hais tias li no es yog npam nws npaum li no no mas ua, yog lub ntuj twb pom npaum li no, leej twg ib nyuag ua cas xwb twb npam, leej twg ib nyuag ua cas xwb twb npam ces yog tsis npam cov tub sab lawm, cov tub sab uas nyiag luag tuag, nyiag tas ib sim neej tas mus lub neej ntawd ces tsis npam lawm le na. Ces yeej yuav tsis npaum ntawd thiab. Nej hais mas nej tias nws nim deev Nqeeb Muas tus txiv, Nqeeb Muas nim quaj ntsuag tsa tes rau lub ntuj. Tam sim no lub ntuj thiaj li muab txiav txim kiag rau nws kom nws quaj ntsuag thiab nws nim khav khav hais tias nws nim muaj muaj nyiaj es nws nim thau hlo tej niag cov nyiaj coj los no khav theeb. Ua cas tsam no es ho quaj quaj rau ub rau no es ho tsis paub ua cas lawm es ho tsis pom muaj nyiaj qhov twg thiab. Lub vaj lub tsev ho zoo li ntawd xwb. Qhov nws khav thiab qhov nws ua no mas yog nej pheej cem nws ces nws ua kom khib nej, ua kom xab nab nej na, ua kom yeej nej na, nws ua xwb na. Ces qhov uas Av Txhub nws lub tsev no mas nws yog qhuam cim, nws yog qhov tseeb na yom, nws yog qhov tseeb. Qhov nws ua ntawd mas nws tsuas yog tuaj ua li las hauv tej online, tej Facebook, tej TikTok ua kom yeej nej xwb no na. Nej pheej cem cem nws ces nws ua kom yeej xwb no na. Mas uas xav kom sawv daws txhob muab nws cem heev thiab. Nws txawm yog ib tug poj nrauj nkauj fa los nws yog peb ib tse neeg Hmoob es nej yuav mus cem nws thiab yuav mus thuam nws tag npaum, yuav mus hais nws tag npaum li, es nej yuav mus cem nws tag npaum li. Qhov ntawm es nej hais tias Tsheej Muas nws yog ib tug neeg muaj suab nrov npe, ib tug neeg tseem ceeb los yog hais tias koj yog ib tug neeg muaj suab nrov npe neeg tseem ceeb, koj yuav tsum hais lus hais qhov uas kom tseem ceeb xwb. Koj txhob mus hais tej lus me nyuam yaus thiab no na. Tsheej Muas mas nws tias nws yog ib tug neeg tseem ceeb tab sis nws lub hwj chim nws yeej muab txo lawm. Vim li cas kuv thiaj tias nws muab txo? Tsis yog lawv txo rau nws, nws txo nws na. Koj yog ib tug neeg tseem ceeb mas koj tsis mus qog lawv, koj tsis mus thab lawv, koj tsis mus ua phem rau lawv. Lawv ua qhov twg tsis yog koj hais xwb mas thiaj li yog ib tug neeg tseem ceeb thiab no na. Ces nws yuav tsis yog npam los ntawm es Tsheej Foom Ntxawm, yuav tsis yog npam los ntawm Ntxawm cem cov neeg. Nws yog lub ntuj los nag es av xoob xoob av txhub xwb no na. Mas sawv daws txhob muab nws cem mus ntawd thiab. Cov Hmoob Mes Kas los nej txhob muab hais phem hais tshaj mus ntawd xav na, hais phem hais tshaj mus ntawd nws tsis yog lawm. Nej twb yog cov mus nyob rau lub teb chaws zoo, cov txawj cov ntse, twb yog cov uas paub tab, twb yog cov uas lawv tsis txawj los nej txawj, lawv tsis ntse los nej ntse, lawv tsis paub los nej paub ntag na. Nej twb yog cov ntawd na, nej tseem ho hais mus no mas, tsis yog lawm thiab na. Yog lawm thiab, txhob muab hais hnyav npaum li no na. Txhob muab hais tshaj npaum li no na. Hais hnyav hais tshaj npaum li no nws tsis yog thiab nws tsis zoo rau peb no cov kwv tij neej tsa Hmoob. Vim li cas kuv thiaj tias tsis zoo? Los cem los tsuas yog Ntxawm ib leeg cem xwb, Ntxawm niam Ntxawm txiv Ntxawm kwv Ntxawm tij Ntxawm neej Ntxawm tsav lawv twb tsis cem. Es nej muab Ntxawm cem npaum no es nej yuav tsum xav hais tias tsam ib ntsis Ntxawm cov neeg no nws paub nej ne, es lawv yuav xav tias koj cem lawv tus neeg tshaj plaws cem tag siab nrho no rau koj na. Yog li no lawm yuav tsis zoo nkauj no na. Mas sawv daws yuav tsum xav txog ntawm txoj kev sib hlub thiab sib pab thiab tsim nyog peb pab los peb tseem yuav pab nyiaj rau Ntxawm es kom Ntxawm dim Ntxawm ib txoj kev nyuaj siab. Hos nej ho muab uas Ntxawm cem dhau, hais dhau cem dhau heev li lawm. Nws tsis yog cai lawm na, nws tsis yog cai lawm, nws tsis tsim nyog Ntxawm twb tsis tshuav plaub tshuav ntug nrog nej, tshuav chaw tshuav chim nrog nej ne. Tsis zoo los thiab tsis haum siab los Ntxawm cem los Ntxawm cem cov niag uas nrog Ntxawm sib ceg thiab nrog Ntxawm sib cav ntawd xwb. Ntxawm twb tsis yog cem nej tas pab tas tus no ne, Ntxawm cav los Ntxawm cav cov niag ntawd xwb, cem los cem cov niag ntawd xwb, hais los Ntxawm hais cov niag ntawd xwb, Ntxawm twb tsis yog hais nej tsis hais peb no na. Mas no sawv daws txhob no muab Ntxawm hais npaum li ntawd thiab ua li kuv hais uas peb cov neeg laus na yom, lawv txawm sib hais npaum li cas los lawv xav tias lawv yog cov hluas no na. Koj xav los yog kuv xav na, xav tias lawv yog cov hluas, cov uas no hluas tsis paub tsis tau paub dab tsi. Ho yus yog cov neeg laus na, yus yog cov neeg laus no ces yus txhob muab hais tej qho dag dhau lawm los yog yus txhob muab hais tej qho tsis muaj tseeb, tej qho dag thiab tej qho tsis muaj tseeb no muab hais tshaj dhau lawm. Luag niam luag txiv luag kwv luag tij luag cov neeg yuav xav tias cas yus yuav txhooj kum saib tsis taus luag tus me nyuam los yog luag tus nkauj tus muam luag tus txheeb tus ze, es luag tus neeg ntawd twb tsis tau ua cas rau yus thiab luag thiab yus twb tsis sib paub es ib leeg nyob ib sab ntuj, es yus yuav mus hais cov lus phem tas mus ntawd rau luag, yus yuav mus cem tas mus ntawd rau luag, es yeej tsis tau npam npaum li ntawd. Luag yog niam yog txiv luag twb tsis tau pom txog tias luag tus me nyuam yuav ua txog qhov kev npam loj mus ntawd. Es tej neeg no es yog sib cav sib ceg txhua leej txhua tus cem na, twb tsis yog ib tug cem na, yeej tsis tau npam npaum li ntawd. Luag yuav xav li ntawd rau yus na, luag yuav xav li ntawd rau yus. Peb cov txiv ntxawm Hmoob los yog no Hmoob Meskas, xav kom peb txhob uas muab xav tshaj tshaj xav, peb txhob muab xav tshaj tshaj, peb txhob muab hais tshaj tshaj. Qhov tsim nyog hais peb kuj hais, qhov tsis tsim nyog hais peb txhob muab hais kom tshaj tshaj thiab lwm lwm. Peb muab hais tshaj dhau lawm nws tsis yog cai lawm thiab. Feem ntau mas cov cem hnyav no mas feem ntau mas yog cov txiv ntxawm Hmoob Meskas, yog cov txiv neej laus Hmoob Meskas uas lawv pheej no tham pem no mas lawv yeej yog cov leej twg ib nyuag muaj dab tsi mas hais siab siab tas zog, twb tsis yog poj niam na, yog ib co txiv neej laus. Xav kom hloov no xav, hloov es txhob muab cem npaum li no thiab txhob muab hais phem npaum li no na. Feem ntau mas yeej, nej mloog lauj, nej mloog hauv cov channel no lauj, hais li cas twb hais lauj, feem ntau ces yeej yog tib cov Hmoob Meskas uas hais phem phem hais nyaum nyaum no tas mus li li lauj na. No sawv daws yuav tsum ua li kuv hais ntawd, peb nyob lub teb chaws twg los peb sib ntsib saum huab cua xwb los peb thiaj li sib hlub, peb thiaj tsis sib muaj yeeb ncuab xav nawb.